antonim. Jika kehebatan hendak kau ambil semuanya, ambillah. Tak ada yang kupegang sedikit pun. Dalam kekalahan, aku belajar untuk bangkit. Jika kebesaran hendak kau raih semuanya, ambillah. Tak akan sejumput, sebiji darah pun kuambil. Dalam kekerdilan, aku belajar menjadi berarti. Jika kesalehan ndak kau renggut tanpa sisa, ambillah. Tak ada sedikit pun aku iri dan berusaha untuk merampasnya. Dalam tuna kuasa, aku belajar untuk menguasai diri. Jika seluruh kebaikan pun hendak kau monopoli, ambillah. Tak akan sedikit pun aku curi dari tangan. Dalam keburukan, aku belajar untuk tetap bermanfaat. Kehebatan, kebesaran, kesalehan, kekuasaan, kebaikan yang kau ambil semua tanpa sisa, itulah yang akan menenggelamkanmu, menghancurkanmu, menjauhkanmu dari peradaban. Aku yang kalah, kerdil, pecat, tuna kuasa, dan buruk ini yang membuatmu disebut hebat, saleh, penguasa, dan orang baik. Tanpa aku, kau tak akan pernah ada. Akulah antonimmu. Akulah lawan katamu. Tanpa kau sadari, aku telah hadir menggiringmu, mengalir dalam denyut nadimu bersama detak nafasmu dan aliran darahmu. Kau tak akan pernah bisa melepaskanku hingga tanah menguburmu dan menyeretku untuk menyertaimu. Hidup kita berlawan karena perbedaan. Sekalipun kau coba menyamakan, usahamu akan sia-sia belaka. Aku adalah kamu. Bayangan adalah aku dari tubuh milikmu. Kelak kita akan menyanyikan lagu yang sama, kidung kematian dalam penyesalan, dan pertikaian pun akan terhenti. Bondowoso, 5 Juli 2016. Aku kalau baca puisiku sendiri malah nangis terus. Aku kepingin nangis.